mangana yons ya ebono kura tebe kibungo fasi akoteba igoro ono ntagete ura randi goro yeri tukeri ngwari baga pastor ura randi goro yeri tukeri mbe amon kuna nabataye nga Good Friday neri tuko di nene sana to kuinyora gose asike songo tokota nga e period ye nero the heart of the Christians ano moyo buba Kristo gose enarige ntekene na so bu Kristo kifasi na iki nyinge ndacha kero kura so emumenkoro ngiche paka emumenyara kritete asengenjo yechinsa tikancha kere Roma isato emeronge bere na isato yogota nga aseng abantu bonsi pipa korribe and they are fallen short of the glory of God obonene bwanya samba buate bonsi nabanyabibe abarumi isato 23 twamaya goja abarumi sanemo 23 nale amatenga for the wages of sin is death omoshara webibe namakwe waranga Roma ni ya totenga bonsi piba korire ebibe ene ki fasivere bonsi piba korire ebibe na omoshara webibe namakwe bone ye minute onyo gwa korire binkyo bwana tokora okobo moshara webibe namakwe obwana tokukwa bonsi piba korire ebibe bono bonsi pi eto bwana tokukwa nyasaka makorigere kurukuru akamakubata atenga abanta abonsi pingo kubare ando kobanga ntite mwanya bantu akarosienjera akamaya komotoma Yesu Kristo kala motoma Yesu Kristo egetabu ya Isaya emerong 53 cha kerenye Isaya 53 cha kerenye gotenga nyasaye wono akabugodi bibya mwanya bantu byonsi pi ebya one byane biri wakorete igoro ebyarero ebyora akore guchimana byonsi pi akamubekera Yesu Kristo Yesu Kristo akamanya gukwa bone gakweta ali asomusaraba asengincho yebibe byeito ekera kwa asengincho yebibe byeito tari asengincho yebibe byaye maite tabo ne okwa asengincho yebibe byao Yesu nakweta asengincho yebibe lakini tari asengincho yebibe byaye Waro morale akwete asengincho yebibe byaito asegoto egesonge tawatanga he died the death of a criminal agakwo ogokwa kwe criminal kyo mosaria omosaria tarenge mosaria akwete ebe ege ogokwa kwo mosaria ogosaria obo ngokore nintwe bono tukamanya gochenjania agakwa tonyoro obogima bono ili ndio tendo la Mungu ekena ke enkore ya Nyasaye akorete enenepi asokuru mwana agakwa somusaraba agakwa ogokwa gwaito elinde tunyakobe moyo ye yakorekanete emyaka 2000 ya etire na ende bono chinguru in fact injiri asogokwa ekiremo asokubokiwa bono story ya Easter morali na bogo nkonya gukebeka story ya Easter ne story ya the empty tomb yani empty tomb ne bono na oboino bombu atikende story ya Easter ne story ye oboina botabu atikende in other words Yesu taya so boina obokire so that is the bona na inde bon onye gontegerete onye tori kwege na nga Yesu na bogite ne tokanga ko ga ndore kanisa ben pie chebe rutra ne ben catholic ben nesdie tora torika nakiko rapora gatenga kikole gene asen koro yao nga Yesu na kwete na ende manya kwegena nga Yesu na muboge tikurwa asembera watoreke bona the story of Easter ne story osene ne story no mugano wembere was inya sawo Yesu obokire egera abachak beki dini jinde barabuye chimbera cyabo kimanyekanete na ende njiri was amawugana arime abachak beki dini jiri bachagete bagakwa mbaraboka lakini Yesu na kwete sengejo yebye byeito
agatinde kwa itukoria gatata akaboka ntwe tokwegena igo twatoreka twagenda igoro straight igori tukirira bege tuensemo yo kuinyora emechandelio bono rero on Friday bono to tebe na Yesu no ale bono ali gochigokwa ngai bono ga Yesu ale terori bono rero on Friday na dia bwatetu bono yo bwatiro stara bwato bona igo onko bwatu ale bona igo obwatiru igaje nagende tegochando the suffering toka the way of soul bona nenchira yemechanda agendete kogendera ya mpaka uchikuika uji saa 6 aslupiswe o ebukiama tango mosunto kachokaba tani agatinde kwa baada ya siku ya 3 akaboka ibone nere bwate aguno tokonyora the heart of Christianity awon egina ke okora togo celebrate tuke ige story ya Easter ne story to kuinyora omotorio ito the Messiah oyo de Yesu Kristo abwatetu akabambwa agaitwa asenginjo yebibe atakorete lakini wakorete na inche wono ekaro Yesu akweta so musaraba egento kia iga akweta asenginjo yebibe abantu bonse akabera abantu bonse dete bantegere akabera abantu bonse bonse pi bakaba gocha kuiburu mambi akababera bone genta aretete no okwabera bone gento togo kora tonyoro okwabera oko no kwegena Kristo bone kero kisa gocha imeito igakoreta musama okwabera lakini mbara pasta bago sire litukeri batana litukeri ndiyo Good Friday ya neri tukuri akawaida tu litukeri tukuri akawaida asimanya bantu itukeri ndiri tukuri akawaida abantu egento maybe egento gakora abantu bago sire no gutamanya mo Kristo ndubwensi tigatora tiga chi dini kino morali mo Kristo ndubwensi koika aigene litukeri koikari ali take serious bon erinali tuko ligera tetoro enali tuko ligera tetore moyo ekyaneri tuko nyasae akore tegento gegaonchurana yani umet egento geto kwanya kora mupira ngotanga samoro mupira akara coach ya ikrenjera arango muntu utayigochia sabia ngento geto kuruka substitution o chencha ora tumunga bono ogo kwa Yesu Kristo kwalenge substitutionary ogo chenjani akaira makweli agatobogima ekera kwa kagenda hell yanam erinde ntutogenda igo barode aria so musaraba bwo tanga onde bwensi obambiru asomote igaragereire bone kerara aso musaraba egenta bugoreti nekirana kitu barode murari bono gotebyo mu Kristo ngana abwate kirana kora igumore kimese kije kirana gento keringeribo ono gotamanya ekiagera ekero kwa mbwegene Kristo kwa seseni ekiagera genta bugoreti nekirana na gotenga ogo kukwaye kwalinge substitutionary ogo change obogima toire akaira makweri kaenda cyana tumwegene togende igoro bono litugeri Yesu ngokware rende ekerago kwa litugeri toke tutwaro muichano gusitogeri tutwaro mogoko pastor wow bone gento ene swari yo mura kwa mbori bona litugeri o maete na kinaga tenga litukorie intunto ko kore memorial service Christianity tebuatie memorial service morari ngo gokorerwe memorial service no muntu okwete lakini Kristo tari memorial service tokora aya is alive bono okuboki gwakoria ekubwenda gokora aba Kristo bagoke muichano tuyo bono ntori korera we are happy we are happy ngige kwara tokogoga ekento gokwa kwae gwatoreteire no bogima bwa kare na kare ogokwa kwae gwatoreteire ogoseseniwa ogokwa kwae gwatoire chinguru gokanyaga ibirecha noko boku bwa kwae bono mo Kristo tabwati riso ni okorera ibona atakira chenga agoche
Bono lakini omogoko bwo gotoreka ninki yani omogoko no konyora eke kwa manyire nkinya sako ri Igobona to ketu ande kanisa to akirenya sa mono gosinga kiri tukirita kiri gochengerwa pastor ne rito gotoko genda togoke tore sere played is alive moyari otango tokotake obokire ngwa kuigwe twa hotel Sundays is alive bono omuntu inakwe mwarerire alafu omo basache ga unyomba atenga in the name of Jesus wake up omuntu aboke okogenda kurera ni goje ona gatata ota gose dad konya wachira akibono kwa iranire ekine kiabete ligereria story ya Lazarus omete no mosani Yesu rengi ne familia ba mwanjete Yesu nkomukaribisha barenge ono Lazarus agakwa Yesu abantu bakarira abayahudi okosoma John 11 osanginga abayahudi barwete nsemo chionsi baikaransa tamatanga mno tokora ikaransa bagusi bakoragere wiki ngima eketarinya korire bakunya go comfort ya abantu abamatukayo ayarenge konyora kure lakini familia rinja abeta comforted still na baijane tenga umwana obochire ekro Yesu chikoja akamanya ko oyo moswati omaka magumyoka akamandenga ngomonene onyendi kwarenga ngamumuro mitota kwete Yesu akamanga tu ichana ngegene na bakoboka na bakoraki na bakoboka bono Yesu amakubwata tebe abatenga na bakoboka bamakomantenga ntuma eten kobokare lakini tali bono enga kieri kuboka abantu bakorete Yesu akamakota I am inche ninche okubokiwa inche ninche okubokiwa so Yesu taria kwena no kubokiwa erene ro kubokiwa ekero kwa monyorire egento bwenta ko sure na bokuboka bona mateso naraba abakristo bagwitira amatesa ya na Yesu na yidira na kibono teketo korigeri significance ya matesa Yesu na Christian bagwitira na kitoto kiriko overcome kusiko yakora matesa ya amateso ne egento ntegote ntebya abantu bamintu batotegerete as a station ya itingi ya Ndizi TV. Let me tell you tiambata enchiri embeneye ekero gotayunga inchwe kanisa emechando ya era ene nchiri enkora igome kanisa de gokora mechando en fact na bogo chona ndonyore emenge emenge tira digo kongaina no konyore emenge so kanisa teri gokora mechando yao ngokore mechando kanisa teri gokora butaka bwa obutaka bogo sira asoko koregasi anya gotata korosi chibesa koraigasi kore biasara ebingi nyasa tai gokora Central Bank of Kenya bono igobone kanisa teri gokora mechando lakini ebwatanga omunyaboronge nanyore emechando emenge lakini omonene namweti yonse bone faida erone yena aki emechando eron ntonyore nonyore faida obwatanga omonene orio chandetwe na weti lakini omuntu utamu mwaeti omonene ekera nyole mechando njere kubora my friend bono this one kwa body how do we handle it number one a Christian we kamanyenga persecution ya nero kanisa teli gokora mechando lakini asa tenga umunyaboronge na bagwetere mechando menge lakini asa moroseri njira he makes away bono nyasa akorosinjira asinjira itari akonyola abana ba Israel bakwamire nyanke mbariri otagorenjira ndagira yabora amana yaika lakini abantu banyasa barenge amachabora bachaka konungunika Moses gago nyasota Moses akange getarago gekwanere no Moses yogiaka nyasa matete gekwanere raga getuanga akagenda against nyasa inki agento nyasa lakini okwa nyasa nkita abantu bae akabaroseri injira ifono nyasa na tuanjete he will take care of it na bagoturinda na bagotuigore chinjira ya bono pastor Karuduriti gokora ningani ontebi ngotwara torena ntubwate God the Father, the Son and the Holy Spirit bono ngaki abanta ani ngaki ndbrokaba ngaki okugwake gokobe kyantwaro jina Yesu na rochete ngaki Yesu na rochete ngaki ngorangena
This one remate neri swali tokotaka gotiga koirani lakini tiandira neri kiagara nabari gotokonya omonto kweta somo saraba yese kerachi ta sense igarenge nyasaye ono egento gekogera ekiali nondi tukondira tebete nga tiandebe igarenge nyasaye ekiagera nyasaye onso kosoma kitabu ya Timothy entangani 6 ojakire 16 igaotenga nyasaye no mubaso otari goikerwa na muntu onde bwenzi te yo mororire na ndo ramorore ekia no mugaso morore gwaku naswa aba believers ngakitokoba abegeni bo be mumenkoro onde te yo moroje nyasaye nimeza boko bariko tena Jacob na moroje Moses na moroje ngote wala Moses na mba moroje lakini onse ko soma John yemo ikomina isano isatu yeso mwenye na gotenga no one has seen God at any time onde te yo mororire nyasaye ase ngakijire chon yesa kana ukwana na Nicodemus amagote Nicodemus nga onde tayo chire igoro Right? On the time you chire igoro, except the one who came from heaven, or you are Yesu Kristo. Jabana nkwere sega. Bona into kia betega, ingeri nyasaye no mubasota rigwikero na muntu onde bwensi. Omorore gwakure. Nyasaye kamakoteba nga, inse kwenda sabanta aba unandega, they will die. Right? Bona into kia bete nyasaye akamaya koira aga squeeze. Squeezing yego uzinga aga pero se no te era o squeeze yani o comiga aga so mokungo ekoro kume ekia Yohana gotate in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. The word became flesh and it dwelled. Lingana nyasao yore lingana likaba ikinyama likaba ikaikaransa mwana bona kama nyabanta gocha eka yesa gocha kwa identify iga achite kwa identify na into akachukua humbo la mwanadamu elindanya tumumanye bona Tiango illustration igienga takete kwa jide gaisano ora arandi bono kabisa tugukura arabu mete chak matarango jara sense meri umunyangero nere no arenjira goja konde kirenya matara tato kwa jide gaisano bono orute njiri kabisa omajumo jide gaisano bono egento omorigeri tangate bono egento tokota angeringa umuntu Yesu nyasaye na ndege ntu kiagereta aga identify na intu alichukua humbo la mwanadamu tukamjue ekia Yesu ngote bala kitabu ya John 14 ochakire sana emwende isano ibere egotanga Yesu agote nga onye kwandorire kwarorire nyasaye inche na nyasaye ne noyomo igobono nyasaye ochitaka bugodia chigurube chetu Nyero chitego tokonya. He died our death. He carried our pain. Akapepa miziko yetu. Igone gentote etukubata nga a period ya Easter. Egentote etukubata editukolia rone nga ne period to koinyora okobambwa kwa Yesu Kristo. Nyasaye ochitego konya kiagala ntumwanya bantu twasinyetu. Aba nivo emumen koro mbasi nyetu komogo kinyasaye mbasi nyetu kurwa sebibe lakini Yesa agacha ekeracha agacha goto konye kia konyora tuwa sinyiru akachukua humbo la mwanadamu akaira mwanya bantu mobero mwanya bantu identify or kwimanya amo 90 ebu kwata ase kitabu kyaba iberania ibere ochakire isano ibere ende isano isato ende na kianda egotenga is shared in our humanity akaira omobero mwanya bantu akamanya go test death agaonchama kweri asekero muntu nakieko nabatenga kera kweta somo saraba iga kweta seginto yebibe atakorete lakini twakorete erinde tujare koba moyo ande litukoria gatatu akaboka bono onye to kwegena nga Yesu na kwete naenda akaboka wegene nga
obokire turatoreka Paulo magotote yase gitabu byaba Korinte tangani 15 ojake 12 ngo onyege korandigwa nga Yesu nakwa nabogete inkige kogera abantu bande bako kwa bagote nga tabogete amagote bekara verse 14 1 Corinthians 15:14 omanye kubwato tatenga nga onye Yesu ryori tabogete igo kwege na gwaitombosa no kurandi gwaitombosa egento tete kuba tebi rero iganga nere period to konyora inga Yesu na kwete naenda kaboka di tukotogo celebrate an open tomb empera ere wase inga Yesu bono tayon saria no bokire omwansilisho Christianity oyo chageti obo Kristo omo chakiwe dini yobo Kristo igo kwete na litukoria gatata kaboka onye wo kwege na kweta sengicho yebye byao naenda akaboka litukoria gatatu efukwatanga watorekire igao kwa chinguru chokoro kwa mwana oye ogo toreka tari kwa ende kanisa ogo toreka tari ogo twala rietali yao asegetabu kirieke mwamugie kanisa ogo toreka tari oforia noene sacrament ogo toreka tari okobekwa macheime efukwatanga if you believe kole gene inga Yesu na kweta sengecho yebe byao litukoria gatata kaboka watoreke ngakinya saya yanketense wekakaruo mwana yo mumaima elindonde bwensora mwegene tasira anyore obogima bwakale na kale omategari ya ndonse ya solentete nyara gugusabira nero esababu togo celebrate the Good Friday, the time we are remembering or we celebrate an open tomb. Lituko tokoinyora gose toko gokera embere it was. Christians, we don't do a memorial service. Ndori gokore memorial service. Lituko koinyora obowi. Yesa toreterete asokoboki wakwae. Otokora abana bae twanyoro bogi mabwakarena. Na kore again watoreke. Ndete go sabela. Ndawo go sabante go sabela no kama woka. Inga onyale kwegena. Onyale kwegena nga Kristo na kwete asenginjo yebye byao na nderi tukoria gatata akaboka kora egenego watorekire. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu na wakere byamona asenginjo yobu yabwao byamona asenginjo yomo tegereri ontegereto byamona asenginjo Nyasaye kwa mokonyire watwikiriri tukoria rero byamona asenginjo ye engane ya nene gwakorete ingana ryao niko rigoteba nga Nyasaye ugwatu wanchete konyora tutarakumanya ekarutwa lenge asebibe ukatuanja na ndo kamenya koro kyubwanchani obubwao asama koro au soko mutuma umwana o Yesu Kristo Nyasaye omonyena akachagwa identify amonaitwe erinda nyale kutobolia kurwase tutanyale kurwa erinda nyale kutorusia kurwa asomosunte omwana Nyasaye twagwakere mbi yamono ingana ryao niko rigota nga kero tore gene ngankwa bogete twatole kiromo na Nyasaye na mosabeire oyo ondigerete oyo ontegerete asendisi TV omwana Nyasaye na mubekira sama bokao litukolia lero igongo sabanga Nyasaye anyale koirege tambokiro egene asokoboki wakwao ekiagera igano obogima bwakale na kalebore igano ngo seseni wakole biamono Nyasaye asengenjo omonene kwa irete chiana cheito okabogoria ama rwaire itonze aso wako kwatwa nyori roko bweniwa onde bwensi iweto mobero yabobe aserieta ya Yesu Kristo na sabire nyinga Nyasaye onyale komo bwenia anyale komo bweni anyale konyoroko bweniwa aserieta ya Yesu onde bwensi iwete nga igara izeye chirana aserieta ya Yesu Kristo tatukumutangazira lero nga aso wetko kwegena oseseniwe na kila lana imepotea katika jina la Yesu omonene Nyasaye mpiamono asengito gwakorire na sabi iramaga nyosi piba bwate asechinka chiabo onyaikera ni onse aserieta ya Yesu chinguru chiri cyako bogeti kurwa sama kwere kinyare ko boke mebere yabo kinyare ko boke byasara byabo kinyare ko boke Nyasaye ebyasara byabo ya bana babo
chi familia chabo aseri yetari ya Yesu Kristo biamono monenya sa ekiagara gwa watokonye nene wato seseni na sabire station yaito ya Ndizi TV enyare go penya chinkongo inye chense aseri yetari ya Yesu Kristo biamono nya sa sengitu gwa kolama ya aseri yetari ya Yesu Kristo na sabire no kwegena. Amen. God bless you and I keep you. Nyasaba seseni biamono. Mbia sana pastor. Mbia sana. Nara okurikana Ndizi TV ni nje evangelist Cecilia Rangonde out ya kurumenyi kwa PH Church. Adana say congrats to Pastor Osero. Jesus Christ died to redeem and restore us to the everlasting kingdom. Amen. In Christ we are liberated from sin through his death and resurrection. That's powerful. Yo agorguna Cecilia Rangondi kurwanse semeli ya mnyingwa PH Church pia mono pastor. Ngagire tena aba mwanju itu murigereria onyoreka konyoro bosemia kabisa. Ingalia uli mwali gochaso mwanju murindiri. Yesu la wanjit. Mbia mano mwanju murigereria ndira gutubwatia asumurubiri obwensakia. Asida ikaji bantu kwanda mutimo komoke utokwirana gorana tole na chak matara sensemeli yu munyangongo moteli arato tebye sabari ya yo hoteli kaya chakre dande kaya igire igotosuka gendra kurigeria nero Ndizi TV obwansu mogusi inje Brighton makoli na butambe twarengera pastor Francis Osero, thank you for the opportunity. Bia mana sedipa. Asante sana. Bia mana tetuira na sensemeli studio inirantu makwira na turigeri ayande gochibosio igo tosuka. Amen.